Ass-agi yeḥzen wul-iw ciṭuḥ, axaṭer xedmeɣ yiwen ddnub d ameqqran neɣ d amecṭuḥ. Yella dɣa ddnub ameqqran, ddnub amecṭuḥ? Yella dɣa ddnub amellal neɣ acebḥan, ddnub aberkan? Yella ddnub i nezmer ad neqqen fell-as tiṭ, ddnub wayeḍ ur netteqqen ara fell-as tiṭ? Nsell, neɣra, nnan-aɣ-d, u nexdem-itt ahat ula d nekkni, neqqar-as takerḍa, timenɣiwt, lexdeɛ, wigad-agi d imeqqranen. Lameɛna ad teskiddbeḍ akka kan lekdeb amecṭuḥ, ar Sidi Ṛebbi mačči akkagi i tella. Ar Sidi Ṛebbi i yellan d imqeddes, d amellal, d acebḥan s lekmal-is, ciṭuḥ. Am sin-nni yeẓra, ameqqran akked umecṭuḥ, mi ara ten-tḍeggreḍ s aman, ad zren i sin, ad kecmen i sin s aman, akken i ɣer Sidi Ṛebbi. Ihi, ma nelmed-d ciṭuḥ seg wayen yexdem Adem akked Ḥewwa di leǧnan n Ɛiden mi yedneb, imi i zzin s weɛrur i Sidi Ṛebbi, uɣen-as awal i weɛdaw. Imi skaddben Sidi Ṛebbi, nnan-as ih, umnen aɛdaw, umnen cciṭan, uɣen-as awal. Ur yettaqraḥ ara ul Sidi Ṛebbi? Keččini, kemmini, ma yella kra tesɛiḍ ameddakel neɣ tesɛiḍ yelli-k, mmi-k, tenniḍ-as xdem aya. Yusa-d wayeḍ, yenna-yas xdem akken nniḍen, yuɣ-as awal i wayeḍ. Ur yettaqraḥ ara wul-ik? Ihi ɣer Sidi Ṛebbi, win akkenni, makken yella Yasuɛ Lmasiḥ ɣef ṣṣalib, win akken i d-yefka i wakken ad yefru tamsalt n ddnub s lmut-is d ḥeggu-ines si gar lmegtin. Twalam dɣa acḥal meqqer ddnub ɣer Sidi Ṛebbi, alammi d-yefka mmi-s awḥid azedgan, yemmut fell-aneɣ ɣef ddnub-nni, d neqqar ara d amecṭuḥ neɣ d ameqqran, lameɛna d ddnub. Ihi, deg wul-ik, deg wul-im, yella ddnub, xerṣum, d neqqar d amecṭuḥ neɣ d ameqqran, lameɛna taruẓi n wawal n Sidi Ṛebbi d winna i d ddnub. Efru-tt.